أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 13 tarík, 11 mac, 2025. Alhamdulillah, aijja 8 taríkor mazé de asé Arkanor mazé ARSA r freedom fighter loi ar de asé ar Mog bagi zin, Mog terrorist asé hín loi ar de asé lorai óiye de, maramari óiye de, hínor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí Arkanor mazé Mogor torfóttun átiyar dóijje de zin Mog bagi ókkol asé, hínor de asé Busidongor mazé abar Rohingya koumore ar de asé Samma Murum ókkolore de asé Mog bagir torfóttun beci zobordosti gorí ar zulum ókkol goródde, hínor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí Rohingya koumore de asé beca beci 2016 mazé de 2017 mazé Bormar sorkare militariye zulum gorónor zoriya, genocide gorónor zoriya, Bangladec dhákor decor mazé Rohingya koume hijrot goijje. Ar hás gorí de asé ziyán Doin Koriya asé, Doin Koriyar torfóttun de asé Rohingya koumore de asé 2016 ttú 2017 ttú beca beci modot ókkol goijjil. Aijja 2025 or mazé yó de asé Rohingya koumore de asé Doin Koriyar torfóttun de asé beca beci modot ókkol goijje de, hínor babote kessú hotá hoiyum. Aró de asé Malaysiar mazé dhoilla dhoilla decor mazé Rohingya koum aái zargói de, hínor babote Rohingyar elomdar ókkole, moloi sáb ókkole, mastor sáb ókkole de asé beca beci báfa sinta ókkol gorédde. Rohingya Bangladecor refugee camp or mazé de asé beca beci zoutok edde, ar de asé beca beci thiañ foicá ókkol dabi gorónor zoriya Rohingya koum ókkolor maiyafuain de asé dhoilla dhoilla decor mazé aibólla buli ar mehénnot ókkol gorér, ar de asé maiyafuain ókkol Rohingya koume hóorot di no faredde, morotfuaindor bafma ókkole beca beci zoutok ókkol magonor dara ar honó surot nái de, hétolla de asé dhoilla dhoilla decor mazé de asé di féla forer, yahá tok ke nizor janolla de hóti ódde héndilla zagar mazé de Rohingyar maiyafuaindor de asé hóorot di no faredde, noli zadde maincé zoutok no dile híyanolla buli ar dhoilla dhoilla decor mazé Rohingya koumor maiyafuaindor di féla forer hén híyare hoódde dahá zar. Hás gorí foila cúrur mazé hotá hoiyum de Arkanor mazé din bodin de asé ARSA r mujahidin freedom fighter loi ar Mog bagi zin ducmon ókkol asé musolmanor, musolmanore kotol goijjil de hín loi ar de asé ARSA r mujahidin loi ar de asé fottí ekkán dinor mazé de asé alhamdulillah maramari de asé beca beci soler. Allah pake de asé Arkanor mazé zin mujahidin ókkol goille de asé ARSA r bayin hínore de asé zin kafer ókkolor Mog bagi ókkolor mukabelattún zitar diye dahá zar alhamdulillah. Aró de asé ziyán niki maramari óiye aijja tarík 13 taríkka híbar mazé de asé ARSA r freedom fighter or torfóttun, ARSA r mujahidinor torfóttun de asé honókkan statement lami no aiyé. Hás gorí Arkanor mazé zin sáñti mujahidin bayin asé, hás gorí Arkanor mazé kessú bayin de asé maa boinor bodola lobolla giyé de, Arkanor mazé Islamore kayem goríbolla giyé de, héndilla kessú sáñti bayin de hoiyé alhamdulillah. Hás gorí de asé aijja tarík híbar no din bodin de asé Arkanor mazé zong solar mazé asé, honó halotor mazé zin kafer ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, hínore de asé maf no gorér, sári no der, din bodin de asé Arkanottún dafaibolla cesta gorér, Rohingya koumor hókolla buli are, Rohingya koumor right olla buli are beci bayin de mujahidin ókkole de asé mehénnot mujahada ókkol gorér. Aró de asé Arkanor mazé dhoilla dhoilla party ókkole yó ze zeddur farer héddur ham ókkol gorér buli hoiyé, Rohingya koumor oinno partyr bayin de kessú hoódde dahá zar. Hás gorí de asé Rohingya koume de asé fottí uggwá partyr ekkán acá goré, ziyán niki ettefak, ziyán niki Allaye hoiyé ettefak edde ettehad ar zodi nizor koumolla, nizor hókolla zodi mehénnot mujahada goródde óile zoldittú zoldi de asé añárar Arkanor mazé añára zai fariyum. Ar de asé dhoilla dhoilla decor mazé de asé zulumor cikar no óibo añárar Rohingya koumor. Ar de asé Rohingya koumor maa boinain ar baf báiyain de asé Rohingya koumor mozlum musolman de asé dhoilla dhoilla decor mazé de asé zulumor cikar no óibo hén híyare Rohingya koumor elomdar ókkole hoódde dahá zar, alem ulama ókkole hoódde dahá zar. Hás gorí de asé aró Arkanor mazé zin ARSA r freedom fighter mujahidin bayin asé hínor torfóttun hoódde dahá zar de din bodin Rohingya koumor hók zetodin no de, Rohingya koumore zetodin zulum gora bondo no gore, hétodin foijjonto Arkanor mazé lorai solibo. Ehón zendilla soler, héttin aró muúntu de asé beca beci lorai solibo hén híyare de asé ARSA r freedom fighter or torfóttun de asé hoiyé diye dahá zar. Alhamdulillah, oinno partyr bayin ó añára ettefak óiba buli acá gorí, ARSA r bayin zendilla gorí Arkanor mazé mujahidin ókkol lorai gorír, zong gorír, héndilla onorá yó goríba buli añí acá gorí. Hás gorí aró de asé Thailand edde Cambodia lorair zoriya de asé, maramarir zoriya de asé, Cambodia mazé de asé beca beci manúic ókkol nuksan óiye, beca beci manúic ókkol nuksan óiye, ar de asé Cambodiattún de asé beca beci hóti óiye hén híyare lekí diye dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor mazé Busidongor mazé de asé Mogor torfóttun beca beci zulum ottasar ókkol gorér Rohingya koumore de asé Mog bagir mazé golibolla buli are, ar de asé zin Murung ókkol de asé, ar de asé zin Murung Samma ókkol bosobas goré de asé, murar mazé, faharor mazé, elakar mazé zin bosobas goré de manúic ókkol asé, hínor torfóttun, hínore de asé zin Mog bagi asé, hínor torfóttun de asé beci zulum ottasar ókkol din bodin de asé barar hén híyare hoódde dahá zar. Hás gorí Arkanor mazé zetorilla manúic ókkol, zetorilla koum ókkol bosobas goré de asé, fottí uggwá koum de asé Mog bagir zala, Fottí eggúa koum de asé Mog bagir zulumor mazé asé buli hoó, dinottú dine aró Mog bagi ókkole de asé becá bicí zulumoré goríbolla buliyaré mouka ókkol, becá bicí rasta ókkol gorér hén hoiyaré de asé kissú Arkanottú maincé hoiyé diyó dahá zar. Hás gorí ziyán niki Thumo Naingar zormodinor mazé kissú ziyólor hodi ókkoloré eri diyé hén hoiyaré de asé hoiyé de asé, híinoré de asé aij foijjonto kissú kissú manúic eri diyé hén hoiyaré zana giyé de asé. Ar kissú maincóre de asé aij foijjonto eri no de, Ruáingga koumoré de duniyaré daháibolla buliyaré de asé híyan goijjé hén hoódde dahá zar. Aij foijjonto kissú Mongdur manúic 19 zon foijjonto manúic nizor zaga motafek zaiyaré, nizor thíkana motafek zaiyaré foóñsi no fare hén hoiyé de dahá zar. Ziyán Mongdu Sermel asé híyanor mazé de asé aijjó foijjonto 19 zon maincóre de asé rakí diyé zar zar góror mazé, zar zar farar mazé aijjó foijjonto durai no de hén hoiyaré hoódde dahá zar. Hás gorí de asé hé bái innínolla Allar hañsé dua goríba, zar zar góror mazé tete abar wafes zai fare fán. Hás gorí ziyán Doin Koriya asé híyanor torfóttun de asé Ruáingga koumoré de asé 20,000 thon foijjonto modot goijjé de asé Bangladecór rifuji kemor mazé. Bangladecór rifuji kemor mazé de asé Doin Koriyaye 20,000 thon foijjonto Ruáingga koumoré modot goijjé de híyan de asé WFP RCS torfóttun hoói aiccé diyó dahá zar. Hás gorí de asé Ruáingga koume de asé becá bicí hoctho ókkol fair, yíanti háiddo loiyaré, hána loiyaré. Añára acá gorí Ruáingga koumoré zeto mazé dhoilla dhoilla decé de asé háiddo ókkol loiyaré modot goijjé buli hoór. Ziín Doin Koriyaye Ruáingga koumoré Bangladecór rifuji kemor mazé modot goijjé de asé híinor mazé dhoilla dhoilla lain lain vitamin ókkol soil híinor mazé asé hén hoiyaré hoódde dahá zar. Hás gorí de asé CIC ar WFP torfóttun lekkí diyó dahá zar. Te héndilla óile behétor Ruáingga koum de asé yíanttún becá bicí háiddo loiyaré ocántir mazé perecanir mazé accíl, háiddo ókkol homa félai de híyanor zoriya. Ehón behétor bála óiye, macállah. Te hás gorí de asé Ruáingga mozlum koumolla buliyaré dhoilla dhoilla decór mazé Ruáingga koum ziín bocóbac gorí de asé híin de asé becá bicí perecani ocántir mazé asé. Hás gorí de asé fura 40 lak Ruáingga koum ze zeçé zeçé asé fottí eggúa koumor torfóttun becá bicí aros gorédde. Añárar koumor bútore zeto dhoilla party ókkol asé híin de asé ettefak edde ettehad iyaré nizor koumolla, nizor zatilla, nizor fararé, nizor din Islamoré basaibólla buliyaré kucíc goríbo hén hoiyaré de asé becá bicí añárar koum de asé obíkkar mazé asé, becá bicí entezaror mazé asé. Añára yó acá gorí añárar koumor bútore zeto dhoilla party ókkol asó, onora ettefak edde ettehad iyaré nizor koumolla, nizor maa boinindor bodola loibolla, nizor mosjid madrasa, nizor bari gór fúrai di félai de híinor bodola loibolla de asé fottí zone de asé ettefak óiyaré ham goríba buli añára acá gorí. Allah pake yó añáráre yó fottí ekzonoré ze zeçé asé bekkúnoré de asé Arkanor mazé wafes zaiyaré nizor maa boinindor bodola loi faribólla, Arkanor mazé de asé jihad gorí faribólla, din Islamoré kayem gorí faribólla Allah pake añára fottí ekzonoré jihadolla kobul gorouk. Ar hotó óilde dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.